Veliki i srdačan pozdrav svima, moje ime je Sanja Čirković, a ovaj video je još jedan nedeljni pregled anđelskih poruka i vođstava. Ovog puta za nedelju u kojem završavamo jul mesec i počinjemo avgust, odnosno od 31. jula do 6. avgusta 2023. godine. Veoma zanimljiv prelazak iz jula u avgust, mesec koji je potpuno drugačiji, sa drugačijim energijama, ali svakako i ova nedelja nosi jednu izuzetnu karakteristiku. Naime, nema mnogo astroloških aspekata, preklapanja i povezivanja, međutim imamo pun mesec koji je na samom početku nedelje, pun mesec u Vodoliji, koji će nam zadati dosta zadataka i bavit ćemo se tim energijama, bit će nam veoma bitne. Naime, ovo je jedna od onih nedelja koje su bitnije u godini. Sa samim suncem, dok prelazi prvu dekadu lava, bavimo se ljubavlju prema sebi. U ovoj nedelji završavamo taj deo, odnosno prepoznamo još uvek neke delove našeg srca sa onim što još uvek želi, ka čemu teži, ali vidimo i kako smo to do sada manifestovali. Sve te neke stvari koje su bitne i bliske našem srcu, a gde smo tu možda odustajali ili smo odmeravali koliko ćemo, kada i na osnovu čega bi to bilo dobro u nekom trenutku da pružimo sebi, a možda nekada ne. Naravno, to su različite priče, individualne za svakog od nas, ali na veoma karakterističan način se srećemo sa svešću srca i onim što mi smo sposobni da shvatimo kao koncept ljubavi prema sebi. Ako pogledamo zaista sam koncept ljubavi prema sebi, to je jednako priroda. U prirodi sve nam pokazuje da postoji iz ljubavi prema sebi i to isto deli i pokazuje sa svima. U razvoju čovečanstva i stvaranjem moderne civilizacije, posebno razvojem nauke, uma i zatim i unutrašnjeg kritičara, potpuno smo se odvajali od svesti srca i same ljubavi iz koje smo mi ovde odabrali da imamo ovo zemaljsko ljudsko iskustvo. Ako smo iskreni i svedemo sve onako na jednu primarniju osnovu, ljubav prema sebi je osnova kako prosvetljenja, tako i stvaranja mira na ovoj planeti. I u ovoj nedelji zaista se pruža veoma zanimljiv pogled na to gde još uvek nismo u miru sami sa sobom i gde težimo ka nekim svetlijim stvarima, svetlijim iskustvima, svetlijim manifestacijama, a da još uvek možda sebe držimo u nekim starim pričama. U ovoj nedelji konkretnije ulazimo dublje u makazice. To je jedan termin koji se pojavljuje u vožnji i vozači znaju. Naime, te makazice su sačinjene od Venere, koja je retrogradna i pokriva jedan deo lava, i sunca koje ide napred i približavaju se jedno drugim. Naravno, u jednom trenutku će se sresti u toku avgusta, ne u ovoj nedelji, međutim, konkretnije osjećamo da se paralelno iz dva ugla dešava nešto unutar našeg srca. Retrogradna Venera, i podsjećam još jednom, prvi put živimo svi koji su trenutno živi na planeti Zemlji, živimo retrogradnu Veneru isključivo u lavu, što je veliki reset svesti srca. Venera će u tom nekom retrogradnom hodu nastaviti kao brisač da briše neke naše stare rane, traume srca, razočarenja, tamo gde su drugi ili smo sami sebe izdali, ujeli za srce, gde je bilo nekog gubitka, nečeg što volimo. A istovremeno, sunce koje ide napred i dalje nas vuče ka stvarima ka kojima težimo, žudimo i da manifestujemo nešto što nam je drago srcu. Kako god da ste živeli do sada, a svi smo do sada morali nužno da živimo, živote na način da se sretnemo sa karmičkim pitanjima, sa karmičkim energijama koje smo doneli, u kojima je bio eho prošlih života, u kojima nije bilo ljubavi. I zato smo, sada se sve to slilo da bi ono sve što smo još uvek, što nismo do sada osvestili, da su to stare priče, da to više nije tradicija mog srca, da to nije više vrednost koja meni pije vodu. Ili slično, da vidimo da su to apsolutno, ili plašim se od nečega, nerealno je da se plašim toga, iracionalni neki strahovi. Ili ako je bilo nekada ko kaže da mora i sada. Znači, takve neke stvari dolaze da zaista ih pobrišemo, jer sada je jedinstvena prilika sa Venerom koja je potpuno cela u retrogradnom hodu u Lavu. A da ujedno sa Suncem osvešćujemo koje su to neke sada stvari koje ja vidim, koje mene rasvetljavaju, koje iz mene izvlače možda neku svetlost sa kojom bi ja da sijam malo jače. I to su stvari koje se istovremeno dešavaju i koje ovu nedelju zaista čine posebnom, jer u ovoj nedelji se odlučujemo, donosimo odluku da li ćemo da sledimo svoje srce ili ne. I na osnovu onog što se sada negde oslobađa iz nas, ili kao ono što nas vuče kao napred, ili oslobađa od svega onog, to više ne, jednostavno neću da dopustim da ta neka stara priča živi u meni. Sve više se rađa energija kojom osjećamo da smo mi ovde da bismo kreirali iz te ljubavi prema sebi, jer ja zaslužujem da sebi pružim priliku da nešto pokažem svetu. Od onoga što ja znam da mene čini srećnom i radosnom. Ili na bilo koji način nešto što dopuštate. I da znate da ste iz te neke ljubavi i poštovanja prema sebi i radosti koju nosite u sebi u stvari ovde da biste kreirali život pun radosti, ispunjen ljubavlju i nekim veličanstvenim novim kreacijama koje još uvijek žive u vama i čekaju da počnete da se bavite njima. Makar da ih istražujete i da se igrate vi sa njima. Putujući sa Suncem u toku ove nedelje, tačnije do srede popodne, ćemo biti u toj prvoj dekadi u kojoj se nalazi epicentar majstorstva ljubavi prema sebi. Svakome je drugačije jer svako od nas ima negde u nekoj drugoj oblasti tih prvih 10 stepeni lava, jer iz tih prvih 10 stepeni lava proizilazi, jer smo tu doneli u tih prvih 10 stepeni spakovanu tu kosmičku bezuslovnu ljubav iz koje možemo iz tog epicentra da prelivamo što više tu osvešćujemo te neke isprepletane energije. Tu što više uživamo, dajemo sebi pravo, što više slavimo tu radost koju nosimo u sebi i dopuštamo da iz toga imamo raznovrsna iskustva, slavlja života, odatle možemo da prelivamo na sve ostale oblasti odnosa prvo sa sobom, a naravno nakon toga i sa spoljnim svetom ili ostatkom božanske kreacije. I u ovoj nedelji i se pruža prilika da upravo se promene stvari koje su do sada blokirale. Da ne vidimo, da ne shvatamo uopšte taj deo sebe. Kod nekih će biti da imaju mogućnost da promene svoj mental i unutrašnji govor, da počnu pozitivno da razmišljaju i govore sebi, o sebi, što do sada nije bila prilika. To je, na primjer, priča koja će se odvijati za blizance. Međutim, kod mnogih je da to shvatanje tog samog jezgra ljubavi koje smo doneli ovde, jeste da se podigne lestvica staranja o svom fizičkom zdravlju. Kod mnogih će biti stavljanje granice u odnosu na stvari koje toksično utiču iz spoljnog ili odvajanje od nekog toksičnog odnosa. Sa ovim putovanjem Sunca i ovim nekim prepoznavanjem tog epicentra našeg srca i ljubavi koju nosimo u sebi, dolazimo do punog meseca u Vodoliji. Uvek dok je sunce u Lavu, zemlja je u Vodoliji, samim tim i mesec koji kruži oko zemlje. I u toj punoći i kulminaciji energije Vodolija dolazi do onog krajnjeg doživljaja i osjećaja tog nečega što jeste u rezonanci ili nije. Jer kažem, u ovoj nedelji se odlučujemo za srce ili ne. Da li ja zaslužujem da se odvojim od tih starih rana, jer to više meni ne pripada, i želim da ja pružim svom srcu nešto što ono želi, što voli i da napokon ja to sebi pružim. Jer tada kada to učinite, stvara se drugačija vibracija iz vašeg srca. I tada jasno vidite koje stvari oko vas, koji ljudi, koje grupe ljudi, jer je, kažem, ajde navodim, Vodolija predstavlja te neke grupe ljudi koje smatramo prijateljima. Međutim, to se naravno odnosi na svakog od vas tamo gde vam se nalazi Vodolija, da osetite da li je nešto u rezonanci sa tim nečim što ja sada odlučujem da je bitno mom srcu ili nije. I tu dolazi do tog jednog ili vezivanja za stvari koje su u rezonanci sa našim srcem i našom odlukom, ili se odvajamo od svih stvari koje nisu u rezonanci. Jer mnogi misle da je Vodolija vodeni znak, zato što po samom konstrukciji reči možda usmerava na vodu. Međutim, ona je vazdušni znak, i ako pogledate sam znak Vodolije, koje su dve krivulje, koje su sinhronizovane, to su u stvari dve vibracije koje prate jedna drugu. Znači, ono što je u mom srcu je povezano sa onim što je oko mene. I to je uvek tako, čak i stvari koje mi ne volimo, ali održavamo ih. I tu se budi ta jedna svest o tome. Dosta je više da ja održavam stvari koje nisu u rezonanci sa mnom, koje vređaju inteligenciju moje duše. Jer srce je portal duše, ono prevodi jezik duše kroz emocije, kroz osjećanja, kroz čežnju, kroz želje, kroz ono novo čemu ona žudi, jer ona želi da nas vodi napred kroz nova iskustva. I ovde dolazi zaista do tog jedne kulminacije i svesti o tome zašto se konkretno vezujem, jer ako znam, mom srcu je potrebno to, težim ka tome i to da pružam sebi, ili znam sigurno da ne znam ni šta trebam da pružim sebi dok je sve ovo oko mene, pa ćete možda da solirate neko vreme. Sam 9. stepen gde se dešava ovaj pun mesec je onaj koji jednači se sa akcijom. Svaki 9. stepen je akcija, konkretna akcija, gde mora da se napravi nešto konkretno, što može da bude ritualno, ceremonijalno, nešto obećavate sebi. Pružate možda simbolično nešto, ali kao ritual, kao svetu stvar svom srcu. Jer više nećete da dopustite da na isti način održavate vibracije koje nisu u rezonanci sa vašim srcem. I ono što je zanimljivo, pre samog tog 1. avgusta kada se dešava pun mesec u Vodoliji, za koje inače imate i poseban video. Ovde ne želim da opterećem ovaj video sa nekim detaljima. Možete pogledati taj video o mesecu u Vodoliji, punom mesecu u Vodoliji, ali pre samog ovog punog meseca, jer on kasnije u toku dana, u toku istog dana jeste egzaktan trigon Marsa, koji je naša akcija, koji izvodi akciju, sa Jupiterom, koji je veće, šire. Što znači, neku veliku akciju treba da napravite, što ne znači da ćete napraviti spektakl, što sa suncem u Lavu može da bude i teatralnost i dramaturgija. Međutim, ovo je ohrabrena akcija. Jupiter jača veru, napokon uradite ono čime hranite veru da ste ovde s razlogom i da znate zašto ste ovde. Da vredite, Zaista napravite akciju, naravno zna i Jupiter malo da pretera, da možda bude suviše veliko, da gurate do kraja, da potrošite svoju energiju. Međutim, ovde je samo da napokon napravite taj iskorak, da uradite verujući u sebe. A čak šta da bude malo i veći iskorak, znaćete da korigujete i da nađete tu neku centriranost. Ali ovde je stvar u tome da samo napravite tu akciju, jer će ona značajno promeniti uopšte tok razvoja vaše svesti o tome šta znači zastupati svoje srce i slediti svoje srce. Na prelasku između prvog i drugog, mada konkretno, mislim, egzaktno je drugog, je Merkur u opoziciji sa Saturnom. Merkur koji je u devici, koji je zaista izuzetno sposoban da vidi neke detalje, da procenjuje, da vrši analizu, da veoma efektno, efikasno, produktivno i praktično pokreće naš um, da razmišlja, da ne gubi vreme na neke različite stvari, da se ne bavi glupostima, nego nečemu što služi. Međutim, kažem, pošto smo civilizacijski se jako dugo odvajali od srca i vezivali za operativni um, intelekt. Onda kada mi odlučimo, ja ću sad da zastupam svoje srce, ko se prvi pobuni? Um. Međutim, ovo je fenomenalan sled da nakon ovog punog meseca u kome rešimo, sada se zvanično odvajam od tih navika kojima ja blokiram samu sebe. Ja neću da dopustim više onima da dođu kod mene i ogovaraju druge ljude. To truje mene, meni to ne treba. Znači, ja pravim akciju i kažem svima, izvini, ja više ne želim da pričam o drugim ljudima ako nemaš nešto lepo ili da pohvališ nekoga ili da ga navedeš kao neki primer koji će da služi i meni i tebi. Odmah će da se pojavi Merkur koji takođe u devici, kada se bavimo srcem, onda umesto da bude praktičan, detaljista i analitičan, on onda uključi unutrašnjeg sabotera i unutrašnjeg kritičara. Merkur u devici je onaj koji zna kako. Zna poznate stvari kako. Nepoznate ne zna. I kad nema dovoljno referencije, jer sada se upuštate u nešto gde nema pojma, jer se bavi srcem, a nemamo link između srca i uma na tom mestu i na nama je da izgradimo taj link. Ko ga gradi? Saturn. Jer on nam ne dopušta da više nastavimo da sabotiramo sebe, da kritikujemo sebe i kukamo kako smo nezadovoljni, nas niko ne voli, meni ne pruža taj ljubav i razumevanje. Ne dopušta više da kukamo, a ne vidimo da to sami sebi radimo. Naime, sa ovom opozicijom Merkura u devici i Saturna u ribama, koji je retrogradan, pruža nam se prilika da vidimo da to što radimo sebi u tom trenutku je stara navika. Um je jedan deo nas koji je podložan programiranju. I tada vam Saturn pruža priliku da pogledate u prošlost koja može da datira iz najranijeg detinjstva kao deo koji je programiran u vama. Da kad kažete nešto ja želim, a drugi vam odmah odgovara. I toliko je puta ponovljeno taj odgovor. Ćuti, ne znaš ništa. To ne može tad. Moraš prvo da uradiš to i to da bi zaslužio. Ili kako god da je programiran. Ili možda prepoznate da je to program koji učite iz prvog braka, iz prve godine fakulteta, kad ste bili brucoš, kad ste prvi put iznajmili stan. I ono što nudi Saturn iz riba jeste da umesto kritike imate saosećanje. Za svako ne znam kako da to izvede. Tamo, jer, kažem, Merkur će se pobuniti i uključiti kritičara ili sabotera tamo gde se našao, jer ne znam kako da se snađem ovde. Pa umesto da bilo šta pokušam, jer nema dovoljno referenci poznatih, on će krenuti da kritikuje. Saturn nudi da na mesto kritike imate saosećanje. Ja to želim, ne znam kako, ali ako budete imali saosećanje i ako odgovorite tom ljubavlju prema sebi, jer je to saosećanje, imati saosećanje za nešto što ste možda nekada i pogrešili, da razumete zašto, odakle je poteklo to da tad niste bili sposobni da izvedete. Ako sada nemate dovoljno informacija, nemate dovoljnu širinu, nemate možda sad u ovom trenutku dovoljno resursa i sredstava, imajte saosećanje, jer samo ljubavlju prema sebi se stvara svako kako. Iz toga će se roditi svako kako ćete to moći sebi da priuštite, to da ostvarite. I ono što je još zanimljivije, Merkur narednog dana, odnosno 3. avgusta, ulazi u senku retrogradnog hoda, odnosno dolazi do tog 8. stepena, gde će se vratiti u retrogradnom hodu. Što znači da 3. avgusta, kada bude prešao na 8. stepen, on će početi da nam pokazuje neke detalje onoga o čemu ćemo još više puta da moramo da promišljamo i da menjamo različite perspektive, odnosno toliko puta ćemo se vraćati da ne može uvek isto da vidimo, uvek vidimo iz nekog drugačijeg ugla. Tako da ono što se možda bude javilo i tog drugog, zapamtite da je ovo veoma značajan trenutak, jer poslednja interakcija koju Merkur ima pre nego što uopšte uđe u bilo šta što se tiče tog retrogradnog hoda i onog što nam sad pripada da reprogramiramo svoj um. I zamislite, jednim delom se dešava retrogradni hod i Merkura i Venere, preklapa se, što znači imamo reprogramiranje i našeg uma i našeg srca i da napravimo te nove linkove između srca i uma, da počnu da se povezuju i da na kvalitetniji način unutar nas počnu da komuniciraju. Kažem, ovo je poslednja interakcija koju ima Merkur sa Saturnom pre nego što se dotakne retrogradne priče i uopšte bilo kojih energija. Tako da šta god da se pojavi u tome, ja to nisam sposoban, ja to ne znam. Ono što radite sebi i pokaže se kao navika je veoma značajno i ima veze sa svim onim što ćete promišljati. Kažem, ono što se javi i od tog 3. avgusta, to je samo grub nacrt, jer nije realna slika. Još ne znate na pravi način to da posmatrate, da procenjujete, da razmišljate o svemu tome, što će da vam donosi Merkur kasnije u toku retrogradnog hoda, ali registrujte. Registrujte šta je to ono što vam je sad upadljivije, da vidite sebe, da procenjujete jer imate tendenciju da to kažete, da tako razmišljate, da tako planirate, da tako nešto što je planirano ili radite ili odlažete ili šta god već da se bude pojavilo za vas. I za kraj ove nedelje, 6. avgusta, je Sunce u kvadrantu sa Jupiterom. Jako lepa energija, samo Sunce u Lavu nas motiviše da sijamo nekom svetlošću, da imamo neku radost, da nešto pokažemo, da zastupamo sebe sa nečim, za nešto što donosi tu, što ima u sebi neko radosno, entuzijastično stanje. A Jupiter je onaj koji u stvari hrani taj entuzijazam, jer on postoji iz te avanture i entuzijazma, optimizma, pozitivnosti. I kažem, on donosi izazov da to bude veće, još šire. Što, opet kažem, tamo gde čega se takne Jupiter, on zna malo da proširi preko svih granica. Međutim, ovde je izazov. Jer mi sigurno da je putovalo Sunce samo u tom delu, bismo možda odmeravali. Ovo su više veliko slavlje za mene, za tu žurku, ili me kući. Jupiter je izazov. Idi na tu veliku žurku, ali ne moraš da ostaneš do 5 ujutru. On izaziva, kaži napokon toj osobi da je voliš, ali ne možete sutra da se venčate. Razumete, on navodi napokon uradi to nešto zašto ti je bila potrebna hrabrost. Samo ga uradi, kaži, budi. već jednom daj sebi dopuštenje da to budeš, a ne moraš odmah ceo paket aranžman da izvedeš. Nije stvar da mora sad i odmah do krajnje destinacije da se stigne. Tako da na lep način završavamo ovu nedelju. Ujedno u ovoj nedelji, u ovom nekom lepom resetu, zaista počinju već i 5 dana izvan vremena, meni je veoma drago što ovo neko resetovanje našeg srca se poklapa sa tim usklađivanjem na elementarnom nivou, i ja ću raditi taj program od 30. koji počinje od 30. jula do 3. avgusta, a nešto na šta pozivam vas i nešto što ćemo mi u okviru ovog programa raditi jeste da 1. avgusta je dan kada južnoamerički drevni narodi su slavili kao dan poštovanja Pačamame ili same zemlje, svesti zemlje. I tog dana su donosili neke darove zemlji, ponude na osnovu zahvalnosti onom što čime hrani i šta je sve ono što pruža zemlja svima nama. Tako da tog dana napravite neki mali ritual, nešto simbolično, jer upravo je, kažem, tog 1. avgusta kada je i taj pun mesec u Vodoliji, sama svest zemlje će vam pomoći da shvatite šta je to što ono što rezonuje sa vašim srcem, da biste vi doživjeli da ste na pravom mestu i da vas ova zemlja voli, podržava i želi da budete što srećniji i da manifestujete najveće moguće snove i da postojite na njoj dok vas ona hrani sa najvećom mogućom ljubavlju. Tako da ponudite bilo šta što je vama bitno, što najviše volite da jedete, to donesite zemlji. Cveće koje najviše volite, bilo šta što potiče iz zemlje. Možete da napišete i pesmu, ako poštujete njenu prirodu, pa imate neke hvalospeve ili šta god već da imate, ponudite joj, jer će jako mnogo značiti i opet kroz taj duh same zemlje vas povezuje sa tim višim dimenzijama. A što se tiče karata, špil karata koju sam odabrala jeste Psychic Heart of the Heart, jer se bavimo srcem. Tako da svest srca se pojavljuje i šta je to ono što anđelske energije žele da nam donesu kako bismo na jedan konkretni način prihvatili svest srca i počeli da sledimo svoje srce. Ako ste po prvi put u ovakvom videu, izlačim 3 karte koje su zajednička povezana energija koja će stvarati protok u toku ove nedelje. Međutim, možda rezonujete, osetite da rezonujete sa kartom broj 1, 2 ili 3, već dok ja njih izgovaram. Znajte da to jeste neko specifičnije vođstvo za vas iza karte broj 1, 2 ili 3. I znajte da to nije samo ta karta za vas vođstvo, već je ona vaša specifična korekcija, onaj štimung da se uskladite sa energijom druge 2 karte, da biste pratili taj protok i bili u kompletnom protoku na nivou cele nedelje. A ako ne rezonujete ni sa jednom kartom, vaša intuicija nije zaspala, nije otišla negde na drugo mesto, već je za vas da zaista veoma pomno slušate tumačenje, posmatrate i detalje na kartama, boje, broj, neke simbole, simboliku nekih predmeta, pojava na kartama i dopustite sebi da znate da ih tumačite, da znate da je to vredna vodilja. Jer na osnovu tog nečeg što tada osvestite, kao rezonancu sa određenim rečima, pojmovima, bojama, je nešto što budi vašu unutrašnju mudrost, koju čak i da na vašem nivou intelekta sada ne razumete. Ako ispoštujete, budete zahvalni na onom što je novoprobuđena svest u vama, taj deo vas će iznedriti mudrost koja je vama potrebna kada se tako iskustvo bude odvijelo u toku ove nedelje. I prva karta za nedelju od 31. jula do 6. avgusta je balans. Ovo je onaj veliki balans života. zaista, ovo je usklađivanje muške i ženske energije. Ovo nije balans da li više radim ili i da se ne zabavljam dovoljno ili ne odmaram dovoljno. Ovo je balans davanja i primanja. I ovo se upravo odnosi na naše srce koje konstantno prima kiseonik krvlju i kroz krv kiseonik daje, ne zadržava za sebe malo veću količinu krvi, nego odmah transportuje i daje čitavom telu. Dajem ovaj primjer da shvatite da mnogo toga zadržavamo u srcu jer mislimo da neće da dođe ponovo. To je ta naša zatvorenost srca. Međutim, u ovoj nedelji, pogotovo oni koji su prepoznali kartu broj 1, vama se pokazuje gde niste u tom balansu i mislite da nema dovoljno, pa kad vam nešto dođe, vi biste to da zadržite jer ne znate kad će ponovo da dođe. I onda čuvate nešto, čuvate i ljude, jer ako pustite ovu osobu, iako nije najsjajnija na svijetu, ne znam kad će dođe neka slična, a kamo li da se nadate boljem? Prepoznaćete takve stvari, jer vama pripada da u ovoj nedelji balansirate sebe, makar da se oslobodite stvari koje vam narušavaju taj balans, odnosno da gradite balans. Balans nije nešto što nastaje u trenutku, mora da se gradi. I pratite taj deo sebe koji će vam pokazati koju vrstu balansa, gde vam je bilo teško ili da primite nešto od drugih ili da dajete drugima. Druga karta za ovu nedelju jeste Choose Your Battles, što znači da ste možda iz ljubavi do sada znali da bijete neke tuđe bitke. Odnosno, ovo su energije koje i nasledimo od drugih, gde naučimo da... Znate, kad ono u porodici mogu ljudi da se ne trpe jedni sa drugima, međutim, ne daj Bože da neko preti mojoj porodici. Iako mi ne možemo u kući da se gledamo međusobno, ali od drugih ćemo da se branimo. To su programi, neki programi koji su nasleđeni. To su čak šta i one uticaj najbliske okruženja, ono što upijate od onih 5 ljudi koji su stalno oko vas, pa negde pozajmite neke tuđe energije, nekada na određeno vreme, ali zaboravite da trebate da ih pustite. I to su neke gde onda bijemo bitku sa tim energijama koje nam više ne pripadaju. Kod vas, odnosno kod onih koji su prepoznali kartu broj 2, kod vas će najpred da se pojavi, to su neke energije koje najveći deo toga ste doneli iz prošlih života. To mi je najsnažniji osjećaj i uglavnom je vezano za određena verovanja, ono u šta verujete, da nešto mora tako jer vi ne verujete da može drugačije. Pogledajte da li to vama služi, da verujete. Jer to nije, ako vam ne služi to verovanje i ne čini vas srećnim, ne čini vas ispunjenim da iz toga možete da gradite život koji je, na primjer, u balansu, jer prva karta je balans. Ili da vam čini veliko zadovoljstvo, jer konstruktivno delujete iz tog verovanja. Onda nije vaše verovanje, već je prenešeno vama i na osnovu njega vi programski delujete, kao obrazac, vozite iznova i iznova isti krug. Jer vi zato bijete tuđe bitke, a svađate se samo sa sobom. I zaista u ovoj nedelji ćemo mnogo puta se posvađamo sami sa sobom i onda imajte saosećanje. Neka se pojavi ta svađalica unutar nas, ali imajte saosećanje. Jer tako ćete shvatiti odakle potiču takve energije u vas. I treća karta za ovu nedelju. Find balance. Ovo je praktičan balans. Onaj koji je u materijalnom. Kako zanimljiv protok energije. Oni koji su prepoznali kartu broj 3, vama dolazi da kroz vaš fizički život pronađete balans. Vama sigurno je potrebno. Najkarakterističnije sada, ono što se kanališe kroz mene, jeste da najveća ljubav koju dugujete sebi, jer nikako da pružite, jeste da pružite sebi na prvom mestu odmor, koji znate da zaslužite, premoreni ste. S druge strane, na jednom mestu dugujete sebi odmor, a na drugoj da dobijete šut u zadnjicu i da počnete da radite nešto. Ali da je to da radite u smeru ljubavi koju zaslužujete. Također, da li poštujete svoje telo hranom za koju znate da je dobra? Ako možda preterujete sa tim, to je samo zdrava hrana, a u stvari uskraćujete sebi neki divan sladoled koje vaše srce želi. To želi vaše unutrašnje dete. Ponekad je to deo koji ako ne ispoštujete, nećete vidjeti rezultata ni tog zdravog stila života koji rigidno sebi nanosite. Ispitujte, znači fizički, praktično šta je ono što živite. Da li je u balansu? Da li je u balansu? Samo sebe to pitajte i otkrićete da li vreme kako koristite vreme, kako koristite svoju energiju, kako koristite svoje telo, izvođenjem svojim telom nešto. I još jedna stvar, mnogi od vas materijalno ne pružaju sebi nešto što bi ispunilo njihovo srce, jer, na primjer, roditelji im nikad nisu kupovali takvu neku vrstu stvari. To može da bude, ajde sad kažem, kao dete niste neku lutku, ekstravagantnu lutku, svi prijatelji su imali. Ili možda da nije niko imao, ali vi ste imali želju za nekom lutkom. Neću da sad nijedno ime neke lutke pomenim, ne želim da reklamiram, ali imali ste potrebu za lutkom. Sada to nije ta lutka, ali nešto što je ekstravagantnije. Nešto što izlazi možda iz okvira budžeta koji ste vi trošili na sebe. Ne pružate sebi. Mnogi čak šta ne odlučuju se, na primjer, za organsku ishranu zato što je skupa. Opet programi. Pogledajte balans i kažem, ako budete sebi postavili pitanje da li je moj fizički, materijalni život u balansu i budete dovoljno otvoreni, malo poćutite sami sa sobom, pojavit će se slike ili dubok osjećaj za nešto što zaista sada sebi dugujete, da uskladite, napravite neki balans. I za sve nas tokom ove nedelje protok energije jeste, svima nam se pruža prilika da vidimo gde još uvek imamo blokade, da primamo i dajemo ljubav ili da budemo otvoreni za sve ono što daje svet, da bismo mi davali sve ono što ja smatram da trebam da dajem. Znači, to je osnovna energija jer to su muška i ženska energija koje su u prilici da se usklade. Znači, ono što dajem i ono što primam. Da biste onda shvatili koji su programi u vama, koji nisu vaši, prosleđeni su na vas i vi sada bijete tuđe bitke. Najčešće sami sa sobom između te muške i ženske energije, gde sami sebe razvlačite i nikako da upregnete sve svoje snage da idu u smeru koji ispunjava vas, koji kreira vaš život ispunjen zadovoljstvom i radošću. A onda se svodi na to da onda morate da počnete od onog nekog fizičkog uređenja vašeg života. Gde zaista morat ćete mnogo da korigujete stvari koje praktično izvodite, koje nije za to da morate na njima mnogo da radite, ali vidjet ćete da različite stvari, možda mnogobrojne stvari, morate malo da ispomerate da biste fizički mogli da imate jasniju sliku šta je to ono što zaista je za vas autentično. Nije za sve da svi budu vegetarijanci ili vegani. Morate autentično svoju osjećaj i doživljaj sebe u materiji da osjetite i da znate šta je to ono što hrani vaše biće na pravi način. I vaše angažovanje, koje je to vama materijalni deo sveta potreban, koji nije. Ne morate da imate sve što imaju ostali ljudi, ili trend, ili bilo šta. A ne morate ni da se svedete na minimalizam. Možda sad vam je potrebna neka ekstravagancija, nešto i nekonvencionalno. To je osad, lava i vodolj. To je bilo sve za ovu nedelju, veoma zanimljiva nedelja, međutim, pokazuje nam neku lepu putanju balansa i balansiranja života. Ja vam od srca želim svako dobro i naravno za sljedeću nedelju ću vam snimiti video mnogo ranije, jer već sljedećeg vikenda ću biti na Fruškoj gori u pripremi, već će trajati ceo program Lavlje kapi. Ja vam ovom prilikom već želim jako lepu pripremu za Lavlju kapiju i poštujte svoje srce, jer ono što dolazi od te kristalne energije Lavljom kapijom zavisi od onoga koliko ćete sada da usklađujete sebe. Želim vam svako dobro, mir i radost.